Encontré un viajero de comarcas remotas que me dijo: dos piernas de granito sin tronco yacen en el desierto. Cerca, en la arena, rotas las facciones de un rostro duermen. El ceño bronco, el labio contraído por el desdén, el gesto imperativo y tenso del escultor conserva la penetrante fuerza que el esculpir ha puesto. En su mano la burla del alma que preservan. Estas palabras solas el pedestal combina. Me llamo Ozymandias, rey de reyes. Aprende a lograr oros y ver la desespera. Nada más permanece. Y en torno a la ruina del colosal naufragio sin límites, se extiende la arena lisa y sola que en el principio era.